Pirthe athak along kechome ason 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 dopik, ason athaksi non neli tame nanglitum aphan nangpeklang ponpo, lata isi kechome ason lo. Lasi arong la la jo, rikang ajat kejir ajat jo. La rikang ajat kejir ajat lake, nanglitum chini tahai, ketheklong tang atum ke lapen kecholong tang atum ke chini tahai, arvo theklong pen ajo. Lake arvo lo, lapen arong lo lake, jo kejir ajat. Pu pen, pu pen kejir lo lake ho. Lake, pu pen, pu pen pu jirsi. Ha, angsong an, ha, thengpi arong an nongsi jirdun lo. Lake athe lo jo. Akevai ahut ke. Akevai ahut ke lason lo. Men hoi hoi lo lake, lake akemen lo. Athe side lo, thelingni athe lo, lahai abutung, butung, butung sek lo. Kechome ason, pen kechome arong lo pu, mate kechome athe lo pusi mo pen neli nangthan bom, pen athe jang ejo lo pusi nangthan bom. Sitame amen ma neli nangtum aphan nangpachinine, sitame anut kaprek atum ma kachini atum ke arvo theklok pen ta chini det tahai, lake kopi miyong ho tengne thudet lo, kopi arong iklo? Solingni arong. Solingni? Koson lo lake athe ke? Athe mane lake grapes ason he athe. Non la, non apor kemen apor lo mati di. Athe abang ke la a-taste abang ke akethor ta do, akedok ta do. Konat lo kedo do ke lake? Kedo mane ajagat mane labang ke non nelitum dak ke Chinthong constituency lo mati di. Dak pen pu Meghalaya side an abang ke do, mane dak Chinthong pen start pulo Amri pu an ne do. Anpar ke pu Baithalangso pen hapu anke east anat ke la ave. East anat ave di. Hapu asor abang ke mane chinine, mane neli friend atum ta do do. Anke lason ponpipi mati kecho ahormu. Anke hatum mane chinine Solingni pute kopi ahormu la pusi nang-arjulong ti. East asor chinine di. Oh. East lo west ta ladak Baithalangso pen an asor chinine. Laso arong ke koson lo, arongpi alo ma mate kejir alo mate. Mane lake pine thengpi arong alongsi pajir nangpo. Oh. Thengpi alongsi kejir dun dun. Si non neli angsong karli aphan athe abutung kene kilik dam aphansi neli non arluji pu non arlu bomlo. Laso kechome athe lake kejir ajat lake thengpi arong alongsi kejir lapen ha angsong jo. Lata kejir lok lo ha angsong lapen athe nanglitum aphan paklang ponte nangtum theklongji athe hu lahai jang et jo helo lahai kemen side lo. Athe hu lahai jang krai krui helo jo. Lahai lo rikang ason. Thengpi alongsi kejir dun lapen kejir ha angsong la butung chocheng lang. Ko-an dok lone lapen ko-an thor lone tame neli ta nonsi kechomat long lang lake. Laso athe dok jokjok lapen thor ta thorpik kechocheng. Athe jang ejo abang kopi athe amen kopi lo? Thelingni. Thelingni. Laso kechome athe lake kejir ajat lake thengpi arong alongsi kejir lapen ha angsong jo. Lata kejir lok lo ha angsong lapen athe nanglitum aphan paklang ponte nangtum theklongji athe hu lahai jang et jo helo lahai kemen side lo. Athe hu lahai jang krai krui helo jo. Thelingni athe lo lahai abutung butung butung sek lo. Lake abutung lo. Abutung lik bomlo neli paklang nangpaklang bompo. Lake abutung lo jo. Thelingni athe abutung lo lake. Open neli nangpaklang pon bom athe lo lake jo. Athe abutung lo butung sek ya latum kedo ke. Jo. Angul ason lo lake. Grapes ason, grapes koson ma ason lake thot jo. Local grape lo. Lake local grapes lo. Lake laso lake Chinthong havar si longchoji. Laso athe ke penang pinung adim longle lap laso athe ke. Lake penang pinung adim longle simi non itum ta lata. Kopi ahem? Solingni. Solingni. Oh. Koson lo lake ahuat ke? Ahuat mane kethor ta do kedok ta do. Oh. Mane lam non mat ke men pame me delang mati de. La-an dok ada delang, mo la men pame an nuk lote mane dok o. Angphar koson lo atum ke? Angphar mane angphar abang ke achichive angphar hedi. Oh. Angphar abang non avedet mati do koson de nangpaklang thikji. Oh. Non avedet. Arong lo lake arikang lo. Lake abutung lo, athe abutung lo. Solingni, te ho laso athe amen ke lake. East asor ke laso athe paklang namlo pute chini oi daji pusi pu. Lapen west ahin tame la Baithalangso pen an ke chinine pusi pu. Laso athe penang pinung adim ave pu lapen ha Meghalaya side si dochet ho laso athe. Lapen non dak ke Chinthong constituency arlo si laso athe longlo lake. Lahelo athe ke. Solingni athe lapen ke laso kethor kedok. Kethor kedok pu ta pu ahuat ke, nanglitum chiniji ahuat pulote pilo pulote lake a-taste aphan lo. Si lake kethor kedok lapen ke laso athe men chop lapen men o-e lang lake. Men chop lo pulote dok o pusi pu. Nelitum aphan nangthan ateng te lapen ke labangso athe ke achar ta sulam me tho, achar ta pinchong me.